bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi wahdahu wa salaamani ala man la nabi ba'dahu hasi asmaullahi husna tisun wa tisuna allahu rahmanu salaamu mu'minu hasiisu qudduusu wali muhayminu maliku maalikum sabuuru muntaqim hadlu muxaddimu muwaqiru hakam xafiisu mubdiyu raqiibu nuurul bar xafuwu maajidu majiidu muxtadir rahimu baasitu ra'uufu saahiru baatinu xayyuumu xawiyu xaadiru xaniyu muxniyu mutaxaali waajidu xasiibu muxsi xayyu muhyi waahidu awalu baaxin xaqu baaxisu saxiit badiimu baariwu musawiru muhiit samiu xariibu basiiru samadu xabiiru xaabidu xamiidu ahadu rasiidu muksitu xakiimu raatiwu muhiisu xaafidu mudillu maaniyu latiifu rasaaku wuduudu naafiu mujiibu saalixu matiinu jaamiu sakuuru wahaabu xafuuru xafaar xasiimu dul jalaali wal ikraam daar haadi kabiiru mutakabbiru jaliil kariimu tawaabu xalim waali wasiil xaliimu fattaahu xaliimu qahaar mumiitu waarisu muqiitu jabbaar subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillaahi rabbil aalamiin.
Within a mystic dream of darkness and solitude appears a lighthouse that briefly illuminates all the purest and most heavenly corners of the dreamer's soul. Now, the nightmare becomes a dream of God, love and movement of light. I dreamed of El Zahir.